Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no yog hnub tim 3 lub 7 hli ntuj xyoo 2022. Sawv daws caij nyuj tuaj si na, cov no cov yog tiv mas tsam nrau rau vas thib 9. Tus no yog Vam Meej Lauj nyob Nab Nce, nws yog nyob pawg nkam taib tiv nyuj, tus tiv nyuj na. Ntu no tus no loj siab thiab ntug thiab kab tiag tiag tus nyuj no na. Tus no nrau nrog cov Zoov Lis tus nyuj npawg Yoos rau vas thib 9 no khub thib peb, khub no yog ib khub sawv daws tos tshaj plaws na. Tus no ces ob tug no kuj sib ntsib ib zaug lawm, tau ntev twb los tau ib xyoos no thiab ces thiaj li rov qab muab coj los tso dua lwm thib ob seb nrau li cas na. Tus no yog ib tug nyuj uas nrau noj nyiaj ntau tshaj plaws los li thiab, tus no kheev noj nyiaj txog 200 lab los na. Saib seb npaj no seb yuav nrau cas. Hnub no sawv daws coj nyuj tuaj coob kawg nkaus li thiab tab sis kuv yuav thaij tus no rau peb saib xwb yom. Tus no yeej tsis muaj yim xwb qwb no cov kwv tij na, ho yim nrab qaum los yeej tsis muaj li thiab. Plaub tshuam tej ces yeej tau plaws puag nrad li lawm xwb. Ntug ntug, pob tw los, tus no pob tw tau dua li uas Nchiag Zoov tus na. Tseem ceeb mas tus no ho tsis txawj kub na ho, npawg Yoos mas npawg Yoos ho txawj kub, tiam sis tus no siab thiab ntev zog. Tus no yog tus nyuj nrau ntau hnyav heev tus no. Tus nyuj txawj kub yeej nrau tsis tshua lam raug kiag na. Tus deb, tus dab los? Yog mas. Saib mas yog ntag. Saib seb yuav nrau cas na cov phooj cov ywg, tshuav si ntev kiag li, tshuav sij hawm tshuav yog rau hnub xwb na. Rau hnub xwb ces hnub thib rau nrau xwb ntag tshuav. Khub toj xub mus pej na, tus no kiag tus nyuj xeem taib na. Ces zov tib si ho. Tib cas kuv tau qaib tshaj kuv tau qaib. Haib tau zog tus no. Kub ces haum tiag tiag tus no, tus no kub luv zog. Loj siab ib yam nkaus, tab sis mas yog rho qhov muag ntsia mas tus no yuav soob zog na, ua pheej yuav hlaws zog me ntsis. Tshaj plaws li lauj. Ntawm no khav tas kiag li hnub no. Tus no yog tus nrau nyob rau vas thib 9 khub thib ob ntag na, tus no heev tiag tiag. Ntsej muag zoo tshaj plaws, nyuj tuaj sab Moos Cab tuaj, tuaj kiag hauv nroog Moos Cab tuaj na. Leej yog nyuj xeev kawm no mus ib yam nkaus. Tus no nrau nrog tus pem dees na, yog tus Pos Muas, phooj ywg Pos Muas thiab Nyiaj Kim Muas nkawd ob txiv tub tus ne. Qhov muag ces yuav tawm ntawm no. Pob tw tuaj ces kuj zoo no ne, tij Thoj Yaj nyob Australia teb tus nyuj no heev tas tas thiab ne. Phooj ywg, npaj siab saib vas thib 9 no seb yuav nrau li cas, tus no yog nrau khub thib ob xwb. Tuaj ntxov na, tej zaum Xam Taib thiab Npam Pej nkawd nrau tas ces yog tus no ntag na.